Jupiter est rex deorum, et caput eius valde dolet. Propterea clamat Jupiter, ei caput meum dolet, et vocat vulcanum. Est ne vulcanus medicus? Non est medicus vulcanus. Vulcanus est Deus fabrum. Propterea habet vulcanus securim. Et venit vulcanus ad Iovem, ut sanet caput eius. Et quid facit, utendo securi sua, discindit caput Iovis. Et decapite Iovis Minerva exit. Itaque Minerva est dea sapientiae. Et exit Iovis capite armata. Propterea Minerva bellicoque dea est.